İş konuşuyoruz kızım. Biraz ara vermiş olsunlar baba. Hep iş hep parayla racon. Fazlalık kalmasın üstünde. Nereden buldun bunu sen? İçeriden aldım. Fazlaysa bu fazla. Al. Nerelisin toprağım? Alanya. Çok sıcak orada be. Baharda geleceksin. Yazın sıcak olur. Yüzme biliyor musun sen? Ha, ne oldu ki? Bazısı denizin dibinde yaşıyor, yüzmeyi bilmiyor. Ben biliyorum. Merak etme sen. Tabii canım. Uyanık adam koyacağım buraya. Cin gibi olacak. Burada öyle dolaşamazsın. İşin bitti mi doğru yoluna. Hadi. Görmeyeyim bir daha. Hadi. Bunu kedilere bırakıyorum, çöpe atma. Gözünü seveyim, tamam mı? Ne yapıyoruz? Bu tezgahı patlatıyoruz. Biz yemek yerken sen içeri girip muhasebeye indireceksin. Bana haber vermediler seni. Toprağım. Seni çağırıyorlar, bir bakar mısın? Doldur lan şunu. Ama daha da zor olan aldığımız parayı mekandan dışarı çıkarmak. Parayla dışarı çıkman imkansız. Parayı muhasebe katındaki boşluktan çatıya atarsın. Biz oradan alırız. Bir de babam çok yemek konuşur. Ya istediği o olmasın. Ben müjde. İrem, Haksız mıyım Cihangir Bey? Cihangir de bayılır iş konuşmaya. Kızımın derdi iş konuşmak değil. Katılamayacağı için maraza çıkartmak değil mi Müjde? Ben müsaadenizle bir. Şikayetlerimiz aynıymış İrem Hanım. Cihangir, teklife ne diyorsun? Ne diyeyim İrem? Babanı bırak. Gel beraber çalışalım teklifine bu saatte mi cevap vereyim? Aa. Baba böyle bir iş teklifi mi yaptı? Tövbe tövbe. Ben mesaisiz bir hayatı söylüyorum. Böyle bir hayatı tercih edip etmemekle ilgili söylediklerim. Bizim işlerin öyle mesaisi, gecesi, gündüzü yoktur ama.